Lehilahy igny kony koa fa izy igny koa ny tiako. Ya, andraso fokoziko izy. Ataovy sérieux? Ya, sérieux. Ya. Non, c'est lui qui fait maman. Qui fait une veste? Maman. Lui? Ya. C'est une nonage, je pense, à la za nandeha totototo zao antsika nahitakanao vato totsaika ravesiny sérieux teneno izy fa anao zay namana fa ok zay raha Namaruni tsara, namaruni meva, tsy hoisy moatranao. Sady volone no tavine aminao nembeno any. Sady volone no tavine aminao nembeno any. Naenzagna nampitotro tsy karo hoe tragno araiky. Nitady toko sendra vato za aminao za magneky. Aminao natao defumar. Aminao tsy voalôna fa farany. Aminao natao defumar. Présenté un homme, la famille. Magneva Vinantuni mama kwa no Arengalanga tarana kadimbi sifara kwa Ure ni tukachangu. Aza misy koa ny antambo mila virantsika roe. Ko fisaragna zegny raha tsy hoisy anao zaraiky mampizara.
tô defimado.